Helo na, enw I yw Sian Roberts, un o Modelau Rôl Syniadau Mawr Cymru, ac mae'r fideo hwn yn dangos i chi sut I ddefnyddio'r dudalen newydd sbon ar wefan Syniadau Mawr Cymru, sydd yn benodol ar ein cyfernir Modelau Rôl, ein llys cynhadon ifanc a'n siaradwyr achlysurol. Felly, I gael mynediad ar Hafan Modelau Rôl, gallwch ddefnyddio unrhyw beiriant chwilio'ch dewis. Cofnodi Syniadau Mawr Cymru, Ideas Wales. Clicio fan hyn. Business Wales Big Ideas homepage. Yna, modelau rôl fan hyn yn y gornel, ar y cefndir pinc, a dyma ni ar y dudalen Hafan. Neu, gallwch fynd yn syth i'r dudalen drwy mewn gofnodi driphlyg, Big Ideas .Wales, / Role Model Home, sy'n mynd â chi i'r dudalen Hafan, a mae jyst eisiau clicio fan hyn I gael y Gymraeg. A dyna ni, yr adran croeso. Ar dop y dudalen, os ydych chi eisoes yn fodel rôl, neu yn lysgenad, neu siaradwr achlysurol, neu yn y broses o ddod yn un, dyma lle gallwch chi gael golwg ar aelodau'r rhwydwaith Syniadau Mawr Cymru. Clicio fan hyn, efallai weld pa fodel rôl neu lysgenad arall sydd yn eich ardal chi, neu gallwch hefyd chwilio am y rhai sydd â busnesau tebyg yn eich sector neu diwydiant chi. So fydden ni'n edrych fan hyn o dan sectorau, bwyd a diod, ac yna o dan Gaerdydd. A wedyn ni, dyma fi, gweld pwy arall sy'n gweithio yn y sector. Os awn ni wedyn yn ôl at y dudalen, sgrolio lawr ychydig, mae'r dolen i'r screencast nes i'n ddiweddar yn dangos sut dwi yn defnyddio'r prif wefan Syniadau Mawr Cymru cyn cynnal sesiwn. So, chi'n clicio fan hyn. Helo na, enw I yw Sian Roberts, un o Modelau Rôl. Dyna ni. Mae'n werth edrych arno fe os oes gennych chi ychydig funudau, oherwydd mae'n dda bob amser I gael y wybodaeth ddiweddara am bopeth sy'n digwydd ym myd Syniadau Mawr Cymru. Nesa wedyn ni, ni'n mynd I gwrdd ar tîm, clicio fan hyn. Mae'n dda gwybod pwy sydd yn eich ardal chi, ac felly drwy glicio fan hyn, chi'n mynd I weld pwy yw aelodau eich tîm Syniadau Mawr Cymru rhanbarthol yn ogystal ag aelodau tîm ehangach Cymru. Byddwch wedi cael cysylltiad gyda'ch cydlynydd gweithredol rhanbarthol yn ystod eich proses recrwtio a sefydlu. Dyma eich prif gyswllt gyda phopeth sy'n ymwneud â Syniadau Mawr Cymru o hysbysiadau ynglyn â sesiynau neu ryngweithiadau posib gydag ein pobl ifanc, neu unrhyw gymorth neu gefnogaeth ydych chi angen I sicrhau eich bod chi'n hapus ac yn barod I ymgymryd ag unrhyw sesiwn Syniadau Mawr Cymru yr ydych wedi dderbyn. Felly, enghraifft, wrth edrych ar dwi yn y de, dyma ni, de Cymru, dyma'r cysylltiadau ar gyfer Caerdydd, ac yna yn bellach lawr, dyma'r cysylltiadau ledled Cymru, ac mae manylion ffôn a e-bost, bob un ohonyn nhw, felly mae'n hawdd I chi gysylltu a chadw mewn cysylltiad gyda nhw. Reit te. Nôl â ni'r top. Ac wrth glicio ar y ddolen yma, cewch ddarganfod mwy am bencampwyr menter. Mae yna un ar gyfer bob coleg neu brifysgol. Felly, unwaith eto, fel model rôl yng Nghaerdydd, byswn ni'n edrych lawr fan hyn, ac mae Prifysgol Caerdydd, y Met a Caerdydd, ac yna bellach lawr mae'r colegau, felly Cardiff and Vale College. Yn fyr, mae gan bob coleg neu brifysgol pencampwr menter gyda'r cyfrifoldeb I gynorthwyo a chefnogi I myfyrwyr. Gall fod yn rhai sydd eisiau sefydlu busnes, ond hyd yn oed y rhai sy'n ansicr neu gyda llygedyn o syniad. Maen nhw'n cynnal digwyddiadau drwy gydol y flwyddyn academaidd I annog gweithgaredd a datblygiad entrepreneuraidd, yn enwedig yn ystod wythnos y glas, ac yn ystod amgylchoedd rhyngwladol cenedlaethol fel wythnos entrepreneuraidd byd eang a chystadlaethau menter. Maen nhw'n cynorthwyo hefyd I sefydlu rhwydweithiau, cefnogaeth ar gyfer entrepreneur lleol a'i carfan myfyrwyr. Os awn ni nôl, dyn ni'n gallu clicio fan hyn I fe nôl, felly dwi'n cau fan hyn, cau y tîm, a dyma ni nôl ar y brif dudalen. Sgrolio lawr ychydig nawr, ac wrth glicio fan hyn, mae'r adran yma ar gyfer y rhai ohonoch sydd yn y broses o ymgeisio I fod yn fodel rôl, lysgenad ifanc neu siaradwr achlysurol.
Ac fel y gwelwch chi, gallwch ddarganfod gam wrth gam, beth sydd angen i wneud wrth ymgeisio, a beth sydd angen i wneud i gwblhau y ffurflen gais. Mae'r ddolen fan hyn hefyd yn mynd â chi i strategaeth entrepreneuriaeth ieuenctid. Ydy e? Mae'n mynd i gael look fan hyn. Na, sori, mae'n mynd i glicio eto. Dyna ni. Mae yna doreth o wybodaeth fan hyn ynglŷn â sut yn union y mae Llywodraeth Cymru yn datblygu diwylliant entrepreneuraidd yng Nghymru mwyn rhoi cychwyn ar busnesau newydd a rhagor o fentrau arloesol. So eto werth edrych arno fe. O dano, dwi'n mynd i gau hwn nawr. Dwi'n mynd i fynd nôl fan hyn at yr hafan. Dwi'n mynd i nôl ar y brif dudalen. A dwi'n mynd i edrych ar, dyna lle o'n i, ar sut ydw i'n gwneud cais i fod yn Modelau Rôl. Beth sy'n newydd? A hon yn dda iawn ar gael gwybodaeth, gyfredol am yr hyn sy'n digwydd ym myd Syniadau Mawr Cymru. Pethau newid yn ddefnyddio, felly ymwelwch ar ardal mor aml a phosib. Mae gwybodaeth yma bob amser am y pencampwyr diweddara ar hyn o bryd. Ni'n meddwl mae Alex yn neud, Alex Coldea wedi datblygu app i fyfyrwyr a staff prifysgolion fi'n credu. Wedyn nôl â ni, gau hwnna, nôl â ni at beth sy'n newydd. Mae yna wybodaeth yn un o'r digwyddiadau diweddara sy'n cael ei cynnal, gweminarau, a hefyd cystadlaethau, bootcamps ag ati. Felly mae hwn yn ddeunydd gwych ar gyfer i gynnwys yn eich sesiynau. So dyma ni un o'r cystadlaethau. Reit, dwi'n mynd i gau hwnna. Nôl eto at y brif dudalen. Dwi'n hoff iawn o hwn, mae hwn yn newydd, ac banc syniadau rhyngweithiol i hwn ar gyfer eich sesiynau. Mae llwyth o enghreifftiau, 5 i 10 munud, 15 munud ag ati. Felly gallwch chi edrych ar hwn ac yna i addasu nhw i siwtio eich steil. Neu, beth sydd yn fan hyn, os oes gennych chi syniad newydd credwch chi, gallai modelau rôl eraill i ddefnyddio, gallwch chi rannu gyda'r tîm yma trwy gwblhau'r ffurflen fan hyn. A'i anfon ato ni. Felly, gret, os allwch chi wastad yn syniad i rhannu ag ati. Ar y gwylod, fe welwn ni y ddolen i'r partner. Fel gwelwch chi, mae yna ystod anhygoel o ddeunydd darllen fan hyn, noddau a gwybodaeth am entrepreneuriaeth a menter yng Nghymru a'r byd ehangach. Os ydych chi jyst edrych ar y gwymplen fan hyn, mae'r amrywiaeth yn anhygoel, ac fe fydd yn rhoi gwybodaeth gyfredol i chi am yr ymchwil a'r arloesau sy'n digwydd ym maes eang addysg entrepreneuriaeth. Nôl â ni wedyn ni, mynd i gau hwn. Cofiwch hefyd am Twitter. Dyna ni, nôl fan hyn. Felly mae daith o amgylch tudalen Hafan Modelau Rôl, llys genhadon ifanc a siaradwyr achlysurol yn rhoi cyflwyniad i chi o'r cyfan sydd ar gael i'ch cynorthwyo a'ch cefnogi yn yr adran yma o wefan Syniadau Mawr Cymru, gan eich galluogi fod â gwybodaeth gyfredol am a chadw mewn cysylltiad â'r prosiect Syniadau Mawr Cymru sy'n datblygu ac yn esblygu'n gyson. Felly, i ni rili yn gobeithio fod hon yn ffordd hawdd ac yn effeithiol o sicrhau cyfathrebu gwych rhwng ni gyd. Diolch am wylio. Gobeithio bod hyn wedi bod o gymorth i chi gyda phopeth sy'n ymwneud â Syniadau Mawr Cymru. Diolch yn fawr.